Osman Aqçoqraqlı, Nenkecan hanım türbesi. Bağçasaray soqaqlarında kimse qalmadı. Qalabalıq bazar dağıldı, tükânlar, qavehaneler qapandı. Qayalar tübünde bulunan aqlama divarlı evcigizler zor ile seçilir oldı. Minareler birer siyah qaraltılar kibi kök yüzüne doğru uzanmışlar. Elhasıl, yıldızlar ile müzeyyen tınçlıq bir gece. Yalnız Hansaraynıñ damenini yayqarayatqan mütemadiyen aqmaqta bulunan küçük suvun hazin-hazin şuvuldayıp aqması ve bazı ara-sıra saray qaravullarınıñ hareketi eşitiliyur. Beru tarafta, harem odasınıñ içinde Nenkecan hanım genç yehudi qızınıñ elini kendi avuçına alaraq ve güya avcı eline tüşken ğarip bir quşcığaz kibi titreyerekten, Gira, ah men qorquyurım, yüregim oynuyur, diyur edi. Gira, Hanım, neye qorquyursıñ, qorqacaq ne var? Ortalıq tınçlıq, belki o şimdi kelir, diyerek, etrafına baqındı ve yavaşçaçıq harem penceresiniñ qafesini yuqarıya köterdi. Bu esnada gece quşunıñ sesi, vaveylâsı ortalığı çañlatıyur edi. Gira ağaçlarıñ arasından bir qaraltı çıqtığını kördi ve kendi-kendine, İşte bu Salâhiddin bek olmalı, diyerek, hanıma haber berdi. Han qızı saraydan tışarıya çıqmış edi. Tizlerine qadar suya battığı halda Salâhiddin bek suvun kenarında qaltırayıp turan Nenkecanı usul ile kendisiniñ quvetli elleri üzerine aldı ve bir top çiçek köterir kibi, zavallı Nenkecanı sarayın arqa hisarı altından aqqan küçük suvdan keçirdi. Burada hiç bir ses ve seda yoq ve ağaçların birine bağlı turan Salâhiddin bekin atı ise, güya bir şeyden qorqup turuyurmış kibi, ne kişniyur ve ne de ayaqlarını tepiyur edi. Bir-eki daqiqa soñra eki sevgili vucutlar buradan ğayıp oldular. Qaçan Gira harem odasında pencereniñ qafesini qaldırıp baqtıqta, hafif yüküni egeri üstüne yan qoymuş ve qaranlıqta uçar kibi kiten atlıyı seçe bildi, Ve biraz soñra bitamam at nalınıñ davuşı kesildi, ortalıq kene tınçlıqtı. Qafes ögünde hayretle baqıp turan yehudiy qızı Gira dahi hemen ayaq üzerine qalqtı ve nerduban basamaqlarından acele-acele inerek, saray-hanı terk ile firar eyledi. Bu esnada edi ki, ğaliba, sarayın bir şeyden haberi oldı, zira nevbetçi qaravulın şamatası ortalığı ğulğuleye verip, saray içinde bir alâmet, bir qıyamet qoptı, bir qarışıqlıq hasıl oldı ki, haremde qadın-qızlar ağlaşmaya, qapılar ve sofalar boyunda şamlar yanup ve aydınlıqlar körünmeye başladı. Beru tarafta Salâhiddin bekin atı sanki yel vi yaki quş kibi uçuyur. Nenkecan hanım sahtiyan terdikler ile mestur nazik ayaqlarını üzengiye güzelce yerleştirip, yigitin boynuna sarılaraq, quçağına yatmış. Faqat fikri hiç bir şeyde qarar edemiyur, busiler bahş ettikçe, oña hem qorqu ve keder ve hem quvanç keliyur. At ruzgâr kibi uçuyur, taşlar, qayalar közge ilişmiyur. Salâhiddin bekin yıldız kibi parlaq közleri qızıñ qalbine doğru baqıyurlar. Genç yigit kendisiniñ nazik ve lâtif yüküni bağrına basaraq, Ah, menim qozum, al kirazım deyu ilerilemekte idi. Yaqınına keldikleri ormannıñ içinden birden-bire ıslıq sedaları aks etmeye başladı. Bunlar, ücüme hazır bulunan ve Salâhiddin bekin ordusına mensup 40 nefer tatar atlısı edi. Onlar sağdan ve soldan sızğıraraq, kendi seraskerlerini qarşılaya çıqtılar. Nenkecan, etrafnıñ dağ misali parlaq mızraqlar ile ihata olunduğı kördi. Atlılar bir taqım qaraltılar kibi bir-biri ardı-sıra dağğa doğru aşıp ketiyurlar ve genç bek dahi mahbubesiniñ yüzüne çevrilerek, fısıltı ile, Qorqma, menim canım, tañ vaqtı biz çölde olacağız, deyu, qalbi heyecan üzre bulunan han qızını müteselli etmek isteyur edi. Dağın aşağısında ve qaranlıq dere içinde bir çoq silâh sadaları ve at ayağı patırdıları işitilmeye başladı. Bunlar, han tarafından Salâhiddin bekke taqip içün keliyurlar edi. Salâhiddin bek işi feem iderek, kendisine tabi olmuş 40 tatar atlılarına bir defa, Haydi, Çufut Qaleye doğru deyü bağıraraq, ileriye hareket etmeye emir eyledi. Çufut Qaleniñ büyük kenasasında nisfu-leyl duası icra oluyur edi ve ertesi sabah şabat ve salıhat künü olacaq edi. İşbu ain ruhaniyi icra eden arabiy Yehuda Bihim edi. Kenasanıñ tavanına asılı çeşit renkli qandiller duaya kelenlerin üzerine ve divarlardaki diniy yehudiyeye mütealliq levhaların altın ve kümüş işleme yazuvları üzerine Mazlem ziyalar bıraqıyurlardı. İleri safta ihtiyarlar iskemleler üzerine oturmışlar. Kenasa içi gürültüsiz ve şamatasız, faqat arabiyniñ mırıltı ile Tora oqumasından ve mazinniñ bağırıp oqumasından şu karaim ibadethanesiniñ içinde kiyik ve menfur bir sedalar asıl oluyur edi. Yehuda Bihim, Ey, Avrahamnıñ, İsahaqnıñ, Yaquvnıñ Tañrısı! Ey, cemaat, közyaşlarımızı aqıtup, bir ellerimizi Tsiyonna qarşı açalım, dua edelim, Amen, amen, deyerek, ellerini qaldırdıqta, onıñ aq divara aks iden ifrit qara kölgesi dahi ellerini yuqara qaldırdı. Hep bir ağızdan erganun misali uzun ve tesirli sedalar çıqarmaya başladılar. Kenasanıñ eñ art köşesi ki, buraya qandillerin ziyası pek az keliyur edi. İşte burada genç yehudiy qızı Gira bulunıyur edi. Onıñ siyah ve iri közleri bir nazar-i halüsane ile arabiyniñ üzerine baqa qaldı. Onıñ közlerinde o derece muhabbet ve o qadar cazibeli bir letafet zuhur idi ki, Mihrabta oquyıp turan arabiyniñ nazarına iliştikçe, bilâ ihtiyar közlerini oña atıf etmekten kendini alamaz edi. Gira bulundığı mekânından ğayıp olmuş edi. Yehuda Bihim Giranıñ ne vaqıt kettigini köremedi. Niayet, kenasa içinde bir daa umumen ibadetçiler ağzından yüksek perdeden qaba ve ötkün sedalar çıqtı ve biraz soñra kelüp ortalıq tınçlandı. Bu daqiqada edi ki, ansızın uzaqtan kök gürlemesine müşebbeh bir taqım gürültiler peyda oldı. Qaya üzerinde bina olmuş karaim şehri gülgüleye kelüp sedalar ta kenasaya qadar işitilmeye başladı. Qaleniñ demir qapularını birisi pek-pek çalıyur edi. Cemaat kenasadan dağıldılar, qale soqaqlarında kezenlerin çehrelerinde bir havf ve dehşet hor olmaya başladı. Bir qaç kişi mızraqlarıle qale töpesine doğru qoşuştılar, qapu yanında bekleyen qaravullar bağırışıyurlardı ve qapunıñ tış tarafından Uluğ hanım sultan adı içün, Toqtamış hannıñ qızı haqqı içün içeriye bıraqıñız! sedaları eşitildi. Hisar köşesindeki qale pencerelerinden karaimler qapu ögünde 40 nefer miqdarı atlılar ve öglerinde bir cenkçi yigit ve yigitniñ atı üzerinde beyaz çarşafi burunmuş bir qız müşahade eylediler ve hemen demir qapunıñ zıncırlarını qurtarıp, sürmelerini bir tarafa iterek, qapunıñ qanatlarını eki tarafa açtılar. Salâhiddin bek 40 nefer askerile qaleye kirdi. Onıñ yigitleri hemen karaim qaravullarınıñ postlarına yerleşüp, karaim nevbetçileri bir tarafa çekildiler. Qale boyu pek qorqunçlı haberler dağılmaya başlamış edi. Ehvaldan haberdar olan ve saçları ağarmış ihtiyar baş haham asasına dayanaraqtan ve eki arabiy qoltuqlarından tuttuqları halda adımlaya-adımlaya hanesiniñ ögündeki yüksek taş qaldırım üstüne çıqtı. Bu esnada qaleniñ bir tarafından Gira zahir olaraq ve ziyade qoştuğından dolayı soluya-soluya nefes alup, Ah, yazıq, yazıq, nişlediñiz sizler, diyur edi. Ve şu sırada kenasaya ketmekte olan arabiy Yehuda Bihimniñ elinden tutaraq, Hannıñ qızı Salâhiddin bek ile qaçıp kelmiştir, arqadan basqın keliyur, hebetli qanun ğadabına oğrayacaqsıñız, bunıñ soñu fena olacaqtır, dedi. Giranıñ bu sözlerine hiddetlenmiş arabiy, Yalancı! Niye yalan söylüyorsun? diye, yehudiy qızınıñ üzerine hayqırdı. Gira ellerini bir-biri içine kilitleyerek, ağlaya-ağlaya, Ah, ah, yazıq balalarıñıza, yazıq, qadın-qızlarıñıza yazıq, ah, Yehuda Bihim, yazıqlar olsun saña, han qızınıñ qaleye kirmesine sen sebep oldıñ, ah, men hepsini biliyorum, sen Nenkecanı seviyorsıñ, men seniñ ruyada neler sayıqladığıñnı işidiyurdım, sen han sarayında kezinirken közleriñ nerelerde kezdigini men körüyur edim, lâkin men seni seviyorum, Yehuda Bihim. Men seni seviyorum, diye az ve enin idiyurdı. Yehuda Bihim daa ziyade hiddete kelüp, Girayı şiddetlice bir tarafa silkerek, kendisi kenasaya kirdi.